Fausta, mon ami Joseph Autran. Dans l'écho des ravins, ton nom, par intervalle, liberté, vient répondre au sifflement des balles. C'est le cri des vaincus qui vont mourir pour toi, et leur dernier soupir atteste encore leur foi. Vas-tu, dans leur tombeau, dormir enseveli, seule beauté que Dieu refuse à l'Italie. Muse qui pourrait seule, en indigne réveil, achever sur son front l'œuvre de son soleil. Liberté, le Teuton, dans sa morne insolence, sur la terre des arts plante à nos yeux sa lance. Et nous, ici, tout près d'absoudre le destin, ne sentons pas frémir notre vieux sang latin. Italie, oh, pardon, le poète est sans armes, mais il t'aima d'enfance et t'offre cette larme. Il se doit aux vaincus, à tes nobles revers. Laisse-moi consacrer l'obol de mes vers. Près de ce lac heureux d'où l'œil charmé regarde, fuir jusqu'à l'Apennin la campagne lombarde, ils tombent vaillamment, tous ces fiers insurgés, leur dernière cartouche au moins les a vengés. Maintenant, viens, ô mort, et sois leur prompt refuge. Viens, des mains du soldat moins cruel que le juge. Viens, épargne aux vaincus les lenteurs du bourreau, ou l'infernale nuit du carcéré du roi. Vers les flots, à travers le taillis qui surplombe, sanglant, Marco se traîne. Il veut cacher sa tombe. Moins fier, pour mourir libre et tromper le chasseur, le loup, blessé, des bois s'est gagné l'épaisseur. Un chien fleurant vers l'herbe que son sang mouille, l'homme avide et cruel n'aura pas sa dépouille. Mais ton corps s'affaissant tombe, et bien loin du bord. Est-ce enfin, au proscrit, le repos de la mort? Son sein brûle encore du feu de la pensée, plus rongeur que la balle en sa chair enfoncée. Il souffre tous les maux si longuement soufferts. Il voit sa mère en deuil et sa patrie au fer. Le délire lui rend toute sa sombre histoire, tous ses efforts trompés, tous ses travaux sans gloire. Et ressuscite au cœur du soldat, de l'amant, les douleurs qu'on avoue et le secret tourment. Car à tous les amours, sous ce ciel, à cet âge, l'âme, sans s'appauvrir, se donne et se partage. Et parfois un sourire, et réveillant l'honneur, jette à la liberté son plus fier défenseur. Mais tandis que la mort, qu'il espère et qu'il presse, dans les flancs du proscrit lutte avec la jeunesse. La nuit descend, la nuit d'un beau jour de l'été, elle éclaire le lac d'un reflet argenté. Près des flots étoilés, dans la forêt plus sombre, elle étend sur Marco le voile de son ombre, et verse avec l'air pur, soufflant des monts alpins, dans le son du blessé, la saine odeur des pins. On sent fort, dans le lac a verdi la muraille, Hermann, le pâle chef, vainqueur dans la bataille, rentre, et dans la grande salle au ténébreux arceau, à la hâte il suspend son épée au faisceau. Son épouse, au métier assise à sa fenêtre, n'a pas jeté sa laine en le voyant paraître. Son bras au cou d'Hermann ne s'est pas attaché. À peine sur son front qu'elle garde penché, laisse-t-elle poser sans émoi, sans attente, le baiser qu'elle glace à la lèvre hésitante. Debout devant Fausta, le chef aux cheveux blonds, sur ce marbre sans voix fixe des yeux profonds. Mais, retenant l'essor d'un amour qui le tue, contemple avec douleur l'orgueilleuse statue.
Ce front dont le dédain soumis cruellement s'offre en docile esclave à sa lèvre d'amant. Pour arracher un père à sa prison germaine, d'un hymen sans amour Fausta subit la chaîne. Sauvant le cher captif qu'elle n'a pas pu venger, elle accepta le nom de ce chef étranger. Mais dès que cette main voulut serrer la tienne, le remords souleva ton âme italienne. L'époux est à tes pieds amoureux et craintif. L'Allemand n'a rien fait que changer de captif. Ses soins n'ont pu fléchir la fille ardente et forte, dont le cœur s'est livré comme une rançon morte. Bientôt le noir soupçon, vainement repoussé, fait au maître un tourment des ombres du passé. Fausta, dans cet exil qui cache leurs blessures, emportant sa froideur, suit l'épouse en murmure. Docile avec orgueil, elle a bientôt quitté Milan et les splendeurs de la belle cité. Qu'importe à ces cœurs fiers un plaisir qui s'envole, peut-être qu'ils gardent une secrète idole. Dès lors, en ces vieux murs, durant les longues nuits, la sombre voix du lac a bercé leurs ennuis. Ah, depuis que le chef a tiré son épée, qu'au sang italien cette main s'est trempée, attestant de deux cœurs le morne désespoir, un plus mortel silence a glacé le manoir. Car, plus haut que l'amour et tes rêves de femme, Fausta, ton cher pays règne sur ta grande âme. Résigné aux douleurs de ce fatal hymen, quand tu vois dans l'époux l'usurpateur germain, tes yeux lancent la flamme au noble enfant de Dante, et ton indifférence éclate en haine ardente. Une barque apparaît sur le lac rougissant. On croirait voir glisser, au feu du jour naissant, le conque où se balance une vierge marine, sur l'écume des flots moins blancs que sa poitrine. La rame dans son vol trahit un bras nerveux, les aiguilles d'argent parbies de noirs cheveux, le tissu transparent du voile noir qui flotte, annonce qu'une femme en est l'adroit pilote. C'est Fausta, sur les flots, au fond des bois amis. Tes rêves non troublés lui sont du moins permis. L'époux, loyal et fier, respecte ses retraites. Il y va s'enivrer de ses peines secrètes, où sur d'âpres sentiers cherche, en sa sombre ardeur, à fatiguer son corps pour endormir son cœur. Elle choisit le bord des périlleux abîmes, à l'ombre des sapins, sur la neige des cimes, souffle un air froid et pur qu'elle aime à respirer. Sa lèvre y puise en vain sans s'y désaltérer, car au vent, au forêt, aux musiques profondes, au parfum du désert, aux frais soupirs de l'onde, nature où l'infini flotte de toutes parts, vous ne sauriez remplir l'âme autant qu'un regard. La barque au tronc d'un saulet, là-bas attachée, dans les taillis, Fausta monte à demi cachée. Sans choisir un sentier entre les chênes verts, elle marche au hasard. Tout à coup, à travers les branches dont ses mains écartent la barrière, un homme est aperçu, sanglant, sur la bruyère. Des cheveux noirs, un simple et sombre vêtement. C'est un frère tombé sous le fer allemand. Son souffle gémissant atteste encore la vie. Dieu, sauvez ce soldat, ce fils de l'Italie. Sur lui, Fausta s'incline à genoux. Mais pourquoi? Pâle, écarter ainsi les mains avec effroi. On dirait, à la voir s'appuyant cet arbre, sur le gazon des morts, une vierge de marbre. Un soupir de Marco la réveille et lui rend, dans un rayon d'espoir, son courage expirant. Elle se lève et court. Là-bas, sous ses vieux aunes, la maison du pêcheur a connu ses aumônes.
Elle y vole. Elle a su, chez ces hommes obscurs, se créer des amis au bras fort, au cœur sûr. Sa voix fait bondir des serviteurs alertes. Il monte, et bientôt un lit de branches vertes a franchi l'humble seuil. Et la flamme, au foyer, pour l'autre au pied de glace, est prompte à flamboyer. Il a repris ses sens après un court délire, et le réveil de l'âme en ses yeux peut se lire. D'où vient cette pâleur cachant un vague effroi? Ce regard concentré, jeune femme, et pourquoi saisir la rame ici d'une main convulsive quand tu pars le matin, providence attentive, portant la guérison proscrit? On dirait que ton pied de voir n'est rempli qu'à regret, et que l'humble cabane où la pitié t'amène te garde un hôte, objet de terreur ou de haine. Et cependant, Fausta, c'est un éclair joyeux qui colore ta joue et fait briller tes yeux. Décollant la maison du pêcheur, sous les branches, montre son toit de chaume et ses murailles blanches. Et Marco, quand tu viens, ne te semble-t-il pas, contre un péril tout proche, invoquer le trépas? Il boit, comme un poison qu'on redoute et qu'on aime, les sucres réparateurs préparés par toi-même. Il tremble à ton aspect, à ton nom il pâlit. Pourtant, si tu parais au chevet de son lit, parlant à ton issue de ta voix la plus douce, ce fier désir de mort en son esprit s'émousse. Bientôt, sur le rivage, aidé par le pêcheur, il put venir des flots respirer la fraîcheur, et voir à l'horizon où la vague étincelle, poindre en un sillon d'or la rapide nacelle. Puis, dans l'ombreux sentier, et chaque jour plus loin, il marche avec Fausta sans guider, sans témoin. Mais, comme s'il portait quelque chaîne secrète, sur le bord des aveux chacun tremble et s'arrête. Souvent l'un d'eux hésite en parlant du passé, et refoulant son cœur, subitement glacé, cette étrange terreur de là-bas ressentie. Les se taisent. Fausta sans retour est partie. Elle se l'est jurée. C'est leur adieu. Pourtant, le lendemain l'amène à Marco, qui l'attend. Si faible encore, sa vie est à peine sauvée. Fuir ainsi lâchement cette œuvre inachevée. Non, c'est moi qui, vaillant aux abords du chemin, dois remettre à Marco son glaive dans la main. Et d'un pas moins timide, enfin, les causeries entraînent le blessé jusqu'au bout des prairies. Chaque jour l'attirant pour un plus long repos, un arbre plus lointain entend, plus doux propos. Vous sembliez, disait-il, l'ange de la patrie, posant un bras sauveur sur ma tête flétrie. Vous m'apportiez la vie, et je n'en voulais pas. Mais je la garderai pour de meilleurs combats. Je le sais, la pitié que votre cœur s'impose est vue dans le blessé que notre sainte cause. Bienheureux qui tiendrait de la douce amitié, cette vie et ce soin dû à votre pitié. Mais Fausta, dans ce temps fait pour des cœurs austères, occupés sans faiblir d'héroïques mystères, nous n'avons qu'un devoir, venger le sol natal, étouffons dans nos cœurs tout sentiment rival. Non, je ne voudrais pas amollir sous mes larmes la main italienne à qui j'offre des armes. Mais ainsi vont leurs discours, et l'ombre des forêts les couvre au bord du lac de ses voiles discrets. Ainsi fuient, goutte à goutte et d'une âme oppressée, leurs paroles disant bien peu de leurs pensées. Et la rame tardive, au mur du vieux château, plus lente chaque jour ramène le bateau. Debout, Hermann l'attend. Le sombre capitaine rapporte son ennui de la chasse lointaine.
Le repas est distrait, bref et silencieux. L'époux timide et fier, sans rayon dans les yeux, porte en un cœur profond cet amour qui le ronge. Il souffre sans se plaindre et paraît vivre en songe. Un peu d'ardent soleil manque à ce noble sang, pour le faire éclater en un cri tout puissant. Peut-être il eût parlé sous un regard plus tendre, et la céleste voix s'y serait fait entendre. Mais ce regard sur lui jamais ne s'arrêta. Qu'importe les secrets de cette âme à Fausta, qu'importe au prisonnier le trésor que recèle, le mur sombre où se rive une chaîne éternelle. Oh, l'instant des aveux, ce cri, ce mot furtif, qui tournise un écho dans le ciel attentif. Mot qui tout bas murmure en tremblant sur la lèvre, ou gronde avec l'éclair et jaillit dans la fièvre. Triomphe de l'amour par un mot attesté, pouvoir d'une syllabe où tient l'immensité. Le lac d'azur et d'or, quand le vent se repose, reflète au loin des monts chargés de neige rose. Fausta, Marco sont là, dans cette paix du soir, baignés dans la nature. Ils parlent sans la voix. Et quelle vague récit des songes de leur vie, quel rayon d'une flamme à ce beau ciel ravi, emporte leur secret après tant de combats. Quel espoir les enivre, ils ne le savaient pas. Leur âme a laissé fuir quelques rapides images. Un accent plus ému vibre dans leur langage. Enfin l'aveu sacré part, et la chaîne d'or a lié ces grands cœurs qui résistaient encore. Et jamais ni le temps, ni l'homme, ni Dieu même n'en briseront l'anneau fait d'un seul mot. Je t'aime. Ainsi ce joug d'amour qu'on méprisait hier s'impose au gré du sort, à l'esprit le plus fier. Si le Dieu vous choisit, ou funeste ou propice, il faut que son mystère entre vous s'accomplisse. Armez-vous de rudesse et bravez le péril, demandez vos vertus au plus lointain exil. Le sort au but fixé tous les deux vous ramène, parti de la tendresse et souvent de la haine, on se trouve au chemin par où l'on crut se fuir, pour aimer quelquefois, mais toujours pour souffrir. Tu partiras, Marco, je t'ai donné mon âme, mais ta vie est ailleurs qu'aux genoux d'une femme. Je cède à mon pays ton cœur qui m'appartient, honte en ces jours de guerre, à celle qui retient sur les coussins oisifs le fer de bonne trempe, et s'ouvre qu'à ses pieds le lion d'or mourant. Tu partiras sans moi, soyons forts et façons de notre fier sentier l'ombre des vils soupçons. Entre deux pures mains une cause est plus belle. Fils de la liberté, gardons-nous dignes d'elle. Pars, mon cœur te suivra. Rien n'a pu l'enchaîner. Il reste en sa prison, libre de se donner. Mais pars, fais au devoir une sublime offrande. Ce sacrifice obscur, notre âme sort plus grande. L'amour choisit nos cœurs dans ses nobles desseins. Non pour les rendre heureux, mais pour les rendre saints. Pars, du joug étranger qu'une femme tolère, laisse-moi la douleur, garde-en la colère. Pars, une autre maîtresse, en tes heures d'ennui, seule a droit d'approcher de tes austères nuits, de vivre aux yeux de tous, avec toi, sous la tente, de briller à ton flanc comme une arme éclatante.
C'est la haine, ô Marco, la dernière vertu qu'il faille au moins sauver chez ce peuple abattu. La haine qu'on délaisse en ce temps misérable, la haine de l'amour compagne inséparable, la haine qu'à ses fils, de son sein chaste et fier, doit verser l'Italie en aiguisant le fer. J'accepte dans ton cœur ma place à côté d'elle, que notre double voix ton œuvre t'appelle. Pars, mais cette blessure, hélas, qui saigne encore, l'aigle voudrait en vain reprendre son essor. Eh bien, pour quelques jours qu'il ferme encore les ailes, qu'il dorme sous l'abri de ses rameaux fidèles. Reste au bord de ce lac qui doit garder toujours le reflet triste et pur de nos saintes amours. Tu me verras encore, je veux encore répandre dans ton sein douloureux mon souci le plus tendre, et goûter à tes pieds, ô mon noble vaincu, ces courts instants, les seuls où mon âme est vécue. Je suis sûr de nous, j'aime et je me confie aux forces de l'amour, ce feu qui purifie. Non, tu ne voudras pas me ravir la splendeur que l'image adorée emprunte à la pudeur. Tu ne veux pas me rendre à moi-même avili, moi qui suis pour ton cœur comme une autre Italie. Un rocher qui surplombe à quelques pas des eaux épanche un front touffu couronné d'arbrisseaux, répand la clématite et la vigne sauvage en un large rideau traînant jusqu'au rivage. Des soupirs, des sanglots sous cet abri charmant, aux douces voix du lac répondent par moments. Sous l'ombrage entr'ouvert que les zéphyrs balancent, des syllabes de feu se croisent et s'élancent. L'un à l'autre jeté, se faisant écho, volent dans l'air ému deux noms, Frosta, Marco. Perfide vent d'été, parfum des fleurs qui brûlent, où le poison d'amour en poudre d'or circule. Lit de mousse enivrant sous l'ombrage attiédi, plainte du flot plus tendre à l'heure de midi. Murmure de la feuille et de l'aile affaissée, qui réveillant les sons s'endormait les pensées. Doux climat, si fatal au dessein des grands cœurs, pourquoi répondez-vous ces divines langueurs? Hier encore, cette voix qui s'éteint dans les larmes vibrait d'un accent fier comme le bruit des armes. Tous les deux s'excitant plus mâle vertu, d'un invincible acier se croyaient revêtus. Et voilà que tous deux, sous le trait qui les blesse, ont trop bien reconnu leur humaine faiblesse. Et, s'avouant vaincus dès le premier effort, maudissent le devoir plus cruel que la mort. C'est vous, qui du martyr aviez rêvé naguère, et vous iriez tombé d'une chute vulgaire. C'est vous, noble enfant, mais sur cet abandon, votre âge le soleil jetterait le pardon. Hein? Si la passion, toujours froide et sensée, n'exaltait pas chez vous le sang et la pensée, quel autre enthousiasme, en des cœurs de 20 ans, ferait ce que n'ont pu l'amour et le printemps? Et quel autre soleil, ouvrant des âmes closes, eût fait germer en vous l'ardeur des grandes choses? Mais puisqu'un noble essor vous fit apercevoir les hautes régions planent le devoir, votre amour y montant par un élan suprême trouvera la vertu de se dompter lui-même. Ombre des vieux héros qui l'admiraient tous deux, descendez, ô martyrs, et veillez autour d'eux. À leurs lèvres égarées arrachez ce calice, faites parler bien haut la voix du sacrifice. Dans cette heure d'oubli, venez leur rappeler vos exemples fameux qu'ils devaient égaler. Et toi, qui l'adorais dans la blancheur des cimes, tu sais ce qu'ils ont dit à tes Alpes sublimes? Et s'ils ont aspiré, libres du poids des sens, vers ce monde d'en haut,
esprit d'où tu descends. Dès l'âge volupté écarte de les pièges, et sur leur front brûlant verse tes chastes neiges. Soyez bénis, Fasta, dans un effort vainqueur, a repris tout l'empire exercé sur son cœur, et, fuyant le péril où sa fierté chancelle, elle s'arrache et court vers l'agile nacelle. Repose d'un seul coup la grève, et déjà fuit, dans un sillon rapide où le soleil reluit. Debout encore, agite une main convulsive, et jette avec un cri son adieu vers la rive. Quel assaut de désir l'un de l'autre ennemi, dont ton grand cœur naguère au devoir si soumis, désormais indocile à la tâche prescrite, contre un sang révolté ton âme en vain s'irrite. Tu frémis de sentir, Marco, tes yeux en pleurs, ton front rouge ou glacé de soudaine pâleur, tes flancs brûlés de feu dont l'esprit n'est plus maître, et que ta sainte haine, hélas, n'y fait pas naître. Toute la nuit, sans trêve, exaspérant son mal, il sentit dans son cœur gronder l'adieu fatal. Le matin, comme un homme égaré dans ses rêves, il part, il court sans but dans les bois, sur les grèves, il cherche avec l'espace à dévorer le temps. Mais l'oubli pourrait seul abréger les instants. Voici l'heure, à la fin, l'heure où la barque aimée apparaît, chaque jour sur l'onde accoutumée. Il interroge en vain cet horizon connu. Le soleil s'est éteint sans que rien soit venu. Et l'attente, plus longue au milieu des ténèbres, mêle au cuisant désir des images funèbres. Pour la première fois, tout un jour sans la voir, d'un retour, d'un pardon faut-il perdre l'espoir. Mais peut-être un danger la retient. Il s'élance. Le bateau du pêcheur le conduit en silence. Et, pour montrer la route allumant ses fanaux, au loin le clair de lune a blanchi les créneaux. Aux vitres du donjon, des feux luisent dans l'ombre. Marco s'approche, observe, arrêté sur l'eau sombre. Pour mieux se dérober aux soldats attentifs, immobile, il se couche en son étroit esquif. Les fenêtres, bientôt, perdant leur vive teinte, attestent le sommeil, les lampes éteintes. Mais, veillant seul au flanc du manoir endormi, une chambre s'éclaire et l'amant a frémi. C'est elle. Pour la joindre et lui parler encore, pour cet adieu plus doux que ton exil implore, quel rêve, quel projet là sans horizon, n'as-tu pas fait, Marco, sous sa morne prison? Le jour seul, éteignant cette lampe qui veille, effaça l'ombre errante à la vitre vermeille, et le flot, jusqu'à l'aube, avec un long soupir, perça ton désespoir et ne put l'assoupir. Tes fureurs, Marco, sous ces murs enchaînés, usèrent cette nuit le sang de 10 années. Mais le soleil levé rend le péril certain, pour l'amant, le proscrit, ennemi du matin. Marco fuit en longeant les sinueuses côtes. Un cap offrait l'abri de ces roches plus hautes. Il s'arrête, il y tient son esquif attaché. Et lui, sur le sommet, dans les genêts cachés, mettant dans son regard son âme tout entière, du château plus lointain cherche à percer la pierre. Quelque espoir lui revient, car c'est trop le punir. Pour un adieu suprême, elle doit revenir. Il attend. C'est ici la moitié de la route, jusqu'au toit du pêcheur. Il va la voir, sans doute. Ce ciel joyeux le dit, ses parfums, cet air pur, pénètrent dans son cœur comme un présage sûr. Mais au pied des remparts, une barque. Oh, c'est elle. Sur son blanc vêtement, le soleil étincelle. Beau lac, brise si douce et si lente à souffler.
portait la pluie et tout son cœur veut aller. Déjà du promontoire, il a doublé la ligne. Là, parmi les rochers, bassin fait pour un signe, s'arrondit une baie au lit profond et pur, dont les bords verdoyants assombrissent l'azur. La barque détournée à ce port se dirige. T'as-t-elle deviné, Marco, par quel prodige, de si loin en ce lieu, ton cœur bat, mais pourquoi lâcher si la rame encore trop loin de toi? Au milieu de cet anse et dans la barque étroite, tout à coup se lever et rester ainsi droite. Elle écoute peut-être, à l'heure du réveil. Elle invoque le Dieu dont elle prend conseil. Le Dieu des profondeurs de cette eau pure et vaste. Cet invisible amant qui la conserve chaste. On voit qu'elle interroge un hôte habituel. Nul effroi ne la trouble en son muet appel. L'azur du flot éclaire moins que ses yeux limpides, moins uni que son front sans ombre et sans ride. Sa lèvre est de corail et du frais orient. Le ciel n'est pas plus rose et pas plus souriant. À peine soulevé, son sein paisible exhale le facile courant de son haleine égale. Blanche, immobile, avec un marbre on la confond. Quel repos! En est-il un autre plus profond? Un seul, et c'est celui que, d'un élan sublime, elle va demander au lac, à ton abîme. Et la nappe d'azur, oscillant jusqu'au bord, d'un tombeau diaphane enveloppe son corps. Brisant des flots émue la tremblante surface, un rapide plongeur fend l'onde sur sa trace. Sous les plis orageux de leur vivant linceul, deux autres dormiront au lac, ou pas un seul. Veux-tu, les unissant dans ta demeure avare, les y garder afin que rien ne les sépare? Pour un plus long hymen, as-tu donc convié, sur tes algues, ce couple à nos fleurs enviées? Non, tu veux nous les rendre au lac, et tu secondes les forces de l'amant qui lutte sous tes ondes. Marco la reprendra. L'amour est aussi fort pour aider à mourir que pour vaincre la mort. Plus prompt que l'alcyon, sur la vague écumante, le plongeur apparaît rapportant son amante. Par les cheveux noués à son bras triomphant, il la tient élevée hors de l'onde qu'il fend. C'est lent, c'est un effort suprême. En deux coups d'aile, sur le sable prochain retombe à côté d'elle. Est-ce elle? Est-ce un cadavre au lac qu'il te ravit? L'oreille sur son cœur, Marco tremble. Elle vit. Oui, Marco, cet abîme où j'ai voulu descendre, du bonheur d'être à toi pouvait seul me défendre. La vie est plus facile à fuir qu'à tes baisers. Un Dieu veille aujourd'hui sur nos cœurs apaisés. Enlevé au tombeau, je dois te rester sainte. Désormais, je te parle et tiens ta main sans crainte. Et si je faiblissais, après de tels aveux, j'attends de toi l'effort qui nous sauve tous deux. Oui, j'ai voulu mourir par la vertu que j'aime, mais non pour m'emparer et triompher moi-même. Tout est à toi, Marco. Ma vertu, mon devoir. Prends-le, si tu le peux, à tes yeux, sans déchoir. L'honneur, c'est toi. Sois grand et je suis assez pur. C'est toi qu'il faut garder sans chaîne et sans souillure. D'un remords, d'un regret, dans la lutte où tu cours, je ne veux pas charger tes destins déjà lourds. J'aime mieux de ma mort te laisser la souffrance, car elle peut au moins se tourner en vengeance. Et servir l'Italie et tes complots sacrés,
Il faut un chef austère à nos fiers conjurés. Je te connais, Marco, ta pensée est trop haute pour qu'un furtif amour soit bien longtemps son hôte. Je t'aime ainsi, pour toi, pour ta mâle grandeur, et veux servir ta gloire au prix de mon bonheur. Tu m'aimes, je le sais, tes larmes sont loyales, mais tu m'aimes en homme, et j'ai bien des rivales. L'honneur et la patrie et cette ardeur d'exploit, tu les portes plus haut que l'amour, tu le dois. Mais moi, qui garde aussi la haine héréditaire, moi qui sais que l'amour aujourd'hui doit se taire, moi fille d'un soldat martyr de l'étranger, moi qui place avant tout l'Italie à venger, moi qui t'ai dit, va, meurs, la liberté t'appelle. Je n'ai pu y partager ton cœur même avec elle. Pour ma vie et mon sang dépensés à t'aimer, il me faudrait tes jours, ton âme à consumer. Ne crains rien, cette ivresse où s'éteindrait ta gloire, aux lèvres de Fausta n'espère plus la boire. Je vivrai loin de toi, cependant je vivrai. Ton repos le commande et je te l'ai juré. Pars donc, sans redouter qu'un tombeau volontaire enchaîne ta pensée avec moi sous la terre. Tu ne laisses ici ni spectre, ni remords, mais un cœur désormais au-dessus de la mort, qui vivra de ta vie et, dans sa foi plus ferme, tes douleurs, sans les fuir, veut attendre le terme, qui te suit dans la lutte où vous allez rentrer et qui, demeuré pur, a le droit d'espérer. Tels furent leurs adieux, ou plutôt leurs paroles, celles qu'on peut traduire avec des sons frivoles. Quel mot reproduirait l'éloquence des yeux et saurait de l'amour peindre les vrais adieux? Il partit, c'est qu'en lui de vertu mieux trempée, de vaillance à porter sa haine et son épée, d'ardeur plus invincible à servir son pays, mettre à l'orgueil sacré des devoirs obéis. Tu le sais, et toi seul, ô mère de la force, toi qui dévolupes tes foules aux pieds l'amorce, et, gardant un sang pur aux générations, fais croître et fais fleurir les grandes nations. Toi, par qui la jeunesse est longue au cœur de l'homme, toi, pudeur, qui veillait au grand siècle de Rome, que des lits nuptiaux sous tes yeux restés saints, de ces héros de bronze attirent les essaims. Toi qui des bras guerriers durcis les nobles fibres, toi qui seul maintiens ou fais les peuples libres, vertu des vieux latins dans leurs jours triomphants, tu le sais, viens là prendre leurs derniers enfants. L'ombre d'un bois, tombant du coteau sur la grève, abrita des adieux leurs cruels et brèves. Après qu'ils sont partis, l'amante et l'amant, un homme du taillis s'éloigne lentement. Sous ses longs cheveux blonds pâles, un orage interne trouble l'azur vitreux de son œil fixe et terne. Il semble ne pas voir et marcher dans la nuit, à son morne flambeau quel rêve le conduit. C'est Hermann. Dans cette ombre, à midi rare et douce, le chasseur s'endormait affaissé sur la mousse. Mais une voix connue a fait fuir le sommeil. Quelle affreuse lumière a glacé son réveil, quand le fatal secret, qu'il ne veut pas entendre, dans la paix de son doute est venu le surprendre. Lui qui rêvait encore de la fléchir un jour, pur,
mais à jamais brûlant d'un autre amour. Plus d'espoir. C'est bien là sa fierté surhumaine, fidèle à sa pudeur, mais fidèle à sa haine. Quelle pensée de pardon, de vengeance ou d'oubli demeure au cœur d'Hermann sourdement établi. Nul n'entendra le son de cette âme incomplète qui tient comme l'amour la colère muette. À peine une pâleur sur son front, dans ses yeux, trahit des passions le choc silencieux. Et quand la foudre font peut-être le ravage, jamais l'éclair n'a lui pour révéler leur rage. Le sang de tes enfants encore infructueux va tremper de nouveau la terre des aïeux. Ceins ton front de laurier pour cette auguste fête, et rends gloire, Italie, à leur noble défaite. Sur ton vieux Capitole avant de remonter, par plus d'un jour pareil il faut le mériter, et ne pas te lasser, patiente nourrice, d'enfanter des martyrs aux honneurs du supplice. Ouais, vous m'aurez vaincu dans l'exil, dans les fers. Le gibet vous attend, frères, soyez-en fiers. Votre sang généreux que l'étranger prodigue doit couler sous ses mains jusqu'à rompre la digue. Donnez, donnez toujours de ce sang pur et fort, la liberté naîtra de quelque illustre mort. Dans le pays lombard, près de ces eaux si belles, où l'on rêve de paix, de fêtes éternelles, où l'âge d'or naîtrait avec la liberté, près de ce lac riant par l'amour habité, d'un sacrifice humain se prépare l'offrande. Des glorieux vaincus voici la noble bande, calme et le front haut, tel qu'on aime à les voir, les stoïques martyrs du droit et du devoir. Autour d'eux les soldats, stupides multitudes, marchent à rangs pressés et font la solitude. Pour contenir les flots d'un grand peuple insoumis, un rempart s'est dressé d'escadrons ennemis. Hermann en est le chef, toujours pensif et triste. Il semble absent de l'œuvre à laquelle il assiste. Et son regard, errant ou vaguement fixé, sur ceux qui vont mourir, c'est à peine abaissé. Son corps abandonné se balance et se ploie au palan du cheval, et son panache ondoie sur son cou fléchissant. Le long convoi de mort, dirigé vers le lac, s'arrête près du bord, où s'étend une plaine à la pente adoucie. Là, sur un fin limon, meurt la vague amincie. Et, quelques pas plus loin, sort du milieu des eaux une épaisse forêt des grands joncs de roseaux. Le groupe des martyrs, soldats au fier visage, de s'ils méprisants s'est rangé sur la plage. Ils sont jeunes et beaux, hélas, ceux qui mourront. Au milieu d'eux, Marco les dépasse du front. La plaine exhale au loin des odeurs printanières. Son doux pays lui fait ses caresses dernières. Avec l'ardent regard du ciel italien, son œil plein de rayons semble échanger le sien. Salut, Marco. Les chefs ont éloigné la foule. Ils étouffent ta voix sous le tambour qui roule. Mais, parlant par tes yeux en cet instant sacré, ton cœur sur ton visage en éclair s'est montré. Pour allumer l'honneur aux âmes languissantes, un rayon suffirait de tes flammes puissantes. N'est-ce pas, de ce mon île doux de partir, sûr qu'on est aimé d'elle et fier d'être martyr. À tous les dieux du cœur gardant sa foi certaine, et doublement vivant par l'amour et la haine, heureux qui, plein d'espoir,
fort et jeune Luther, apporte une arme intacte au fer libérateur. Et meurt, même vaincu, même en but à l'insulte, mais sans avoir douté des objets de son culte. Son sang, quoiqu'ignoré, ne sera pas perdu. Il ne voit pas, avant le triomphe attendu, des générations dans la fange accroupie, renier ou salir ses saintes utopies. Et dans son propre cœur, avant la fin du jour, il ne sent pas tarir la pensée et l'amour. Son temps d'épreuve est court, quand la balle le frappe, prompte ainsi qu'elle, où but l'âme en un vol s'échappe. Là-haut, sur son pays, il voit, dès ce moment, briller le jour lointain de l'affranchissement, et sourire en ses bras, fraîche comme une aurore, sa fiancée en deuil, qui, chez nous, pleure encore. Voilà ce que la mort a d'extase à donner au martyr dont le front commence à rayonner. Mais si tu crois qu'au seuil d'une tombe héroïque, une larme en coulant ternisse un nom stoïque, si tu veux, ô Marco, retenir par orgueil cette perle du ciel qui tremble dans ton œil, il fallait de ta mère écarter la pensée, oublier ton amante à sa prison laissée, et, près de ton cercueil, ne pas les voir du cœur, s'éteindre et longuement mourir de leur douleur. Le fer a retenti des armes qu'on apprête, et, distrait de son rêve, Hermann lève la tête. L'indifférent regard que son œil promenait sur le front de Marco tombe. Il le reconnaît. De quel pli de son cœur sort cet éclair rapide, le premier dont rougit ce front terne et livide, ce sursaut que le mort imprime à son cheval. Ô chef, est-ce d'un lâche ou d'un noble rival? Est-ce un bouillonnement du sang ou de la boue? Le fusil des soldats touche déjà leurs joues. Toi, tu couves Marco sous le même regard. Ta lèvre étrangement se plisse. Le feu part. Et, pour s'offrir à lui soudainement dressé, dans l'étouffe de jonc, sa barque est glissée, comme un oiseau plongeur qui lève enfin le cou. Grande et blanche, Fausta se montra tout à coup. Et, sur son large sein qu'un noble orgueil enivre, elle a reçu sa part du plomb qui les délivre. Elle est encore debout dans sa robe de lys, tandis qu'un flot de pourpre en inonde les plis. Avec son premier sang et sa suprême flamme, Marco, ce nom jaillit et précède son âme. Tombant sur les genoux et les bras étendus, elle a vécu pour voir ses adieux entendus. Et son amant couché sur la fatale grève, et cette charme qui vers elle se lève, semble chercher la sienne et, sur les trois canals, se balance et s'affaisse en un dernier signal. Mais entre ces deux cœurs, tout obstacle s'efface, car la mort vient entre eux d'anéantir l'espace. Et, loin d'un monde esclave, unis selon leurs vœux, ils s'aiment librement dans les jardins de Dieu. Quelle terre a gardé leur cendre et leur mémoire? Qu'importe, aux jeunes gens oublieux de la gloire. Laissez leur nom, leurs cendres au vent se disperser, si vous n'avez pour eux que des pleurs à verser.